Ӏумар бин Хаттаб волу замангахь хилла Умайя бохуш цхьа воккха стаг, цуьнан кӀант хилла Килаб. Къена воккха стаг хилла и Умайя. И Килаб воккха хилча, дений, нанний муьтӀахь а волуш, къена да-нана долуш стаг хилла и. Воккха хилча, гӀазоте ваха ойла хилла цунна. ГӀазоте ваха ойла хилча, шен деге, ненеге дехарш а дой, и да-нана диттане дита а ца дуьтий, цаьргара пурба а доккхий, гӀазоте вохуьйту и Ӏумаро, бусалба нехан дозанаш лардан. Дас хан тухий вохуьйту и, хан тӀекхаьчча цӀа ца вогӀу и. ЦӀа ца веача, да хӀора дийнахь и дӀаваханчу метте дӀа а воьдий, къанвелла волу да, дӀа а воьдий, цигара хьан вогӀуьйтий ларвеш Ӏа да. Цхьана дийнахь шен хӀусамехь вахийна Ӏаш волуш, беана болу кхоккха шен кӀорнешна яам луш гой, оцу меттехь велха а волаван назма йоккху цо. Стенна кхиъна хиллера те Умайя шен кӀант Килаб, олу цо. Къанделла долу да-нана дита а дитина, Делан калам кхочушдан воьду аьлла вахийта кхиъна хиллера те? Дала доссина долу каламех кхетта валара и, олу цо. Дала доссина долу къамелах кхеттехьара, цига гӀур вацара бохург ду цо и. И цӀа ца вогӀуш хьевелча къанло и. Ӏумарна цхьана дийнахь мажлисехь ган а гина, оцо йоьшуш йолу назма хезча, и мила ву хотту Ӏумаро. Килаби да ву, олу. Килаб мичахь ву аьлла хаьттича, Ӏа гӀазоте вахийтина цӀа ваза ву и, олий, Ӏумаро тӀаьхьа эскар дохуьйту, хьавалаве, олий. Сихвелла хьа а валавой, Ӏумарна хаа лаьа, оццул да бӀаьрзавина волу и кӀант муха хилла те хаа лууш хуьлу Ӏумар. Хьа а кхойкхий, Килабега Ӏумаро хотту, хьан деций, нениций дика хилар мича кхаьчнера хьо? Уггар ахь деза деш долу хӀума хӀун дара аьлча, Килабо олу, пхьуьйра ламазе да-нана хьалагӀаттале хьалха хьала а гӀоттий, цхьа а ма воцу кӀант ву и. Къена да-нана ду цуьнан, хьала а гӀоттий, ваха а воьдий, гӀу чуьра шийла хи а оьций, эмкале шима била а буьллий, и шура шийла хилийтархьама дений, нанний. Эмкале шима била а буьллий, и шиъ хьалагӀаттале хьалха шура йоккхура ша, и шиъ хьала ма гӀаттане, цу шинне керла яьккхина йолу шура а лора ша аьлла. Тамаш бо Ӏумаро, оцо беш болу болх, эмкал суьйранна цӀа яр, и дӀатохар, Ӏуьйранна хьалагӀаттар, шийла хи даккхар, и шима билар, цул тӀаьхьа шура яьккхина, Ӏуьйра ламазе хьалагӀаттале дений, нанний шура ялар. Цул тӀаьхьа Ӏумара олу, ваха а гӀой, шена а яккха и санна йолу шура, олий. Умайя хьавалаве, къена стаг хьавалаве, олу цо. Къена стаг хьа а валийна, шена дуьхьал дӀахӀоттийча, Ӏумара олу: «Умайя, ша дехар ду хьоьга, дуьнен чохь йисина цхьаьллиг цхьа марзо юй хьан?» аьлла хаттар ду цо. Ойла елаш. Дуьнен чохь доьзалхо дӀаваьллачул тӀаьхьа ден-ненан марзо шайга дӀайолуш ю. Дена вай олу, ден-ненан гӀо ма гойла вай. Веза сийлахь волчу Далла вай дений, нанний вай гӀо ма гойтийла, хӀунда аьлча царна лан хала ду и. Царна лан хала ду и. Хьавалийна волу Умайя дӀа а хӀоттийна, Ӏумаро хотту цуьнга, дуьнен чохь йисина марзо яа юй хьан аьлча. Дуьнен чохь йисина цхьаьллиг цхьа марзо яц шен, олу цо. Юхатаьхьа Ӏумара олу, ша Делаца дехар ду хьоьга, дуьнен чохь йисина цхьа марзо мукъане хьан елахь йийцахь шега, олий. Дуьнен чохь йисина цхьа марзо ю, олу шен къена бӀаьрзе стаго, валале хьалха шен кӀант марвала лаьара шена, олу цо. Дуьнен чохь йисина цхьа марзо ю шен, валале хьалха шен кӀант марвала лаьара шена, олу цо. ТӀаккха Ӏумаро олу, Килабо яьккхина йолу шура ваьхьа йиллина хуьлу, и шура малахь цкъа хьалха, олу цо. И шура хьа а эцна мала волавелча, Умайя къена бӀаьрзе волу стеган куьйгаш эго долало. Эго доладелча, къена воккха стаго олу-кх, шен кӀант Килаб хьожа кхета шена оха шурех, олу цо. Оццул чӀогӀа дукха веза дена шен доьзалхо. Шен кӀант Килаби хьожа кхета шена оха шурех, олу цо. Хьо тӀе а ца воьдуш лелаш долу хьан да-нана, ахь лелийна долу кеда хьожа кхеташ хилча, мел дукха везаш хила веза дений, нанний. ТӀаккха Ӏумаро хьан чу ваийта Килаб, олу. И шиъ маракхийтира, маракхеттачул тӀаьхьа Ӏумаро аьлла: «ХӀей, Килаб, — олу цо, — хьайн лоьхуш лелла йолу ялсамане хьайн ден а, ненан а кога кӀел юй хаалахь», — олу цо. Веза сийлахь волчу Дала и да-нана дезар лойла вайна. Веза сийлахь волчу Дала цаьрца дика хилар бахьана долуша, ша реза хиллачу тобанах, шена реза хиллачу тобанах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.